Olulu sasazo ngqo lwendaba eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo ziphambili. When you talk about Gertrude Shophe, you talk about a stalwart. You talk about a person that never slept. For that day, because it cannot be a leader alone who can change the situation. Alisekho emhlabeni iqela lomzabalazo wenkululeko umama Gertrude Shophe osisiswenye somzabalazo se-ANC. Amapolisa azingela izikrelemnqa ezidubule umfazi nendoda ebebengabasebenzi bezempilo elusikisiki kusaphandwa nesiseka Solgetyengo. Molweni emakhaya khongozelana uvimba wangokuhlwanje. Alisekho emhlabeni iqala lomzabalazo umama Gertrude Shophe osisiswenye somzabalazo se-ANC ngokwengxelo ekhutshwe leliqela umama uShophe ulele ubuthongo bokufa ekhayeni lakhe eGauteng eneminyaka i-99 ubudala. Umama uGertrude Ndithe Shophe wazalwa ngomhla we-25 August ka-1925 eGauteng engomnye wabantwana abane bakamama uMary noJohn Myoketsi. Wakhulela eZimbabwe. Ubuyele kweli kwiminyaka yo-1940 waze wangutitshala kwisinala endaleni kwinatal yalo maxesha nasePimville eSoweto. Wajoyina umbutho wesizwe i-ANC ngo-1954 eneminyaka eyi-29 ubudala. Is that we should remain as united as we were on that particular day and even before that day, because it cannot be a leader alone who can change the situation. It is the people who support that leader and that opinion who really support the whole thing, and then a change occurs. But otherwise, if we are going to say one person or the government alone must do a thing, we will never get to where we are going to. We would never have had the education that today our children are getting. We would never have had the liberties that our women today are getting. We would never have had the privileges that today our elderly women are getting if such things had not been fought for. Ijantliziyo lomzabalazo nalingumphathiswa uLindiwe Zulu elimthatha umama uShophe njengonozala walo emzabalazweni nomnye wabasetyhini abangovula indlela kwiphiko lomkhosi we-ANC umkhonto wesizwe. I feel when you talk about Gertrude Shophe, you talk about a stalwart. You talk about a person that never slept. You talk about the person who crisscrossed between Angola, Zambia, Tanzania. But more than that, Mom Gertrude Shophe, together with the women who were with her in the women's section then, were the leaders who said, it's time women are recognized for their capacity and capability of contributing to the liberation struggle. Emva kokuvula umlomo kwe-ANC wazophehlelelwa ngokutsha umbutho wamanina e-ANC umama uShophe onyulwa njengomongameli we-ANC Women's League eThekwini ngomhla we-9 ku-August 1990 de kwangu-1993. Ngo-1994 waba lilungu lepalamente de kwangu-1999. Umama uShophe uchazwa njengenkokheli eyizithobile ingelogwala ekuzingeleni obulungisa ingakumbe kulwelweni uma kulingwana kwabasetyhini namantombazana. Amalungiselelo omngcwabo nenkonzo yesikhumbuzo awakavakaliswa. Kuthutyulwe abasebenzi bezempilo ababini basweleke lusikisiki phezolo kukholeleka ukuba indoda ibiphuma emsebenzini ngethuba ihlaselwa ngabarhanelwa ebebezigquma ubuso. Banyanzelise ukubona inkosikazi yayo ethe isakuvela basidubule sisibini. Asikaziwe isizeka Solgetyengo. Bobabini aba batshatileyo baxelengela isebe lezempilo iSt Elizabeth. Utata wekhaya kuvakala ukuba ebebuya emsebenzini ngelixa egagana nonqevu ebebezimbuze ubuso babuza ukuba uphi na unkosikazi. Xa ephuma esabela unkosikazi babadubula bobabini basweleka. Amapolisa avule ityala lokubulala. Abacuphi abanamava bakwizithende zabo barhanelwa kwityala lokubulala isibini esineminyaka eyi-39 kunye no-41 ubudala okwenzeke kwikhaya labo eDick kwingingqi yaselusikisiki ngolwesithathu umhla we-21 kuMeyi malunga no-10 to 8 ebusuku. Isebe lezempilo lithi likhathazekile ngokubulawa kwabasebenzi balo. Umphathiswa wempilo uNkosazana Ntandukazi Chapha uvakalise umothuko emva kwesiganeko sokututyulwa kubulawe abasebenzi ababini bezempilo nabebesebenza kwisibhedlele saseSt Elizabeth. Isiganeko esi senzeke ngaphandle kwesibhedlele
iinkcukacha kwanonobangela wohlaselo awukaziwa. Abasebenzi bathi ezi ziganeko ziyaqhubeka ukungcungcuthekisa abahlali baselusikisiki. Bathi nabo badandathekile ngesi senzo. Sihleli siphila phansi koloyiko into yokuba ungadutyulwa noba kunini. Njengoba usitsho sisanda kulahlekelwa ngabantu abeli-18 yonke ngosuku olunye. NgoMatshi walonyaka kwabulawa umongikazi, umama wakhe kunye nodadewabo kwalapha elusikisiki. Unyaka ophelileyo ngoSeptemba kwabulawa ngokungenalusini abantu abali-18 ngelixa belungiselela ukuya emsebenzini wesintu. Amapolisa acele nabani nawo nolwazi ngokubulawa kwaba babini ukuba beze ngaphambili nolwazi. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC elusikisiki. Usodolophu waseTshwane uGqirha Nasiphi Moya namalungu ekomiti yakhe baqoqe izakhiwo ekuhlalwa kuzo ngongekho mthethweni kwintshona yePitoli. Umoya uthi inkqubo yesisixeko yokubuyisela izakhiwo eziqoqodisiweyo nokuphuhlisa ezo zikwimeko emaxongo yinxalenye yamalungiselelo enkomfa yotyalo-mali ezayo ngoJulayi. Ngaphandle kwembonakalo yezizakhiwo, abahlali bathe gqolo nokuphila kuzo beqhubeka nempilo yemihla ngemihla. OkaMoya ubalule ukuba esi sixeko silandela imimiselo yomthetho ukubuyisela izakhiwo, egxininisa ngemiqathango efanelekileyo eza kulandelwa phambi kokukhutshwa kwabantu. Kambe ke ukwabethelele ukuba isixeko saseTshwane sizijule ijacu ekubeni sigqale imingeni ephathelene nezakhiwo eziqweqwedisiweyo nezingakhuselekanga. If this was the first time, we would go and serve them with a notice, give them time because they must go look for an accommodation for themselves. We then come back, we check if it was a notice to evict, we check if that was effected. So there is always an admin process that we must observe. Usekela Sodolophu waleke ngelithi ezinye zezakhiwo ezaqoqodiswayo kuza kudingeka ukuba zidilizwe ukuvula indlela yolwakhiwo lwezintsha, ekhankanya umthamo owandayo wendawo zokuhlala abafundi. So what we are doing today is to assess the status of the building which belong to the city now. Almost all those tenants there, they are illegal. So we have taken the decision that we are going to demolish the area and we are going to take it to the market for development. Ukanti ke isixeko saseTshwane sinqenisise ukulungela kwaso ukusindleka umhlangano we-Urban 20 kwinyanga ezayo. Kananjalo kaMoya uthi esi sixeko siza kudibanisa intloko inkokheli neengcali ezahlukeneyo kwingqungquthela yoosodolophu belizwekazi iAfrika ukuqaqambisa amazwi aseAfrika kwiqonga lehlabathi jikelele ekwakheni izixeko ezomeleleyo nezinenkqubela. Konke kuhambe ngendlela. Leyo yindlela usosiba jikelele we-ANC uMnumzana Fikile Mbalula ichaze ngayo intlanganiso ebiphakathi komongameli Cyril Ramaphosa kunye nomongameli waseMelika uDonald Trump. Le ntlanganiso ize emva kwenyanga kukho ukujongana ngezikhondo zamehlo phakathi kwalamazwe mabini, ukanti izimvo ziyabethabethana ngalomba. Ngoko seqenqeleke inyanga kukhulu ukujongana ngezikhondo zamehlo phakathi kweMelika noMzantsi Afrika, intlanganiso yayizolo phakathi komongameli Cyril Ramaphosa kunye nomongameli waseMelika uDonald Trump iphawula ukuguquka kwale meko yoxelashelwano kubudlelwane balamazwe mabini, ethetha nelijelo le-SABC usosiba jikelele we-ANC uMnumzana Fikile Mbalula ubonakele enemincili watsho ephawula kuba le ntlanganiso ibe yimpumelelo. It took the head of state to go to White House to sit down with President Trump and to put the record straight for the first time face to face. And President must be applauded for that. Is doing it for his country. Nangona kunjalo izimvo ziyabethabethana ngale ntlanganiso nanjengoko inkxalabo kaTrump malunga nento athi yimbubhiso yamafama amhlophe naye waxila kuyo. Delo kaTrump wabonisa iividiyo ze-EFF icula ingoma uKill the Boer, ukanti EFF igxeke kabukhali le ntlanganiso yatsho isithi le ndibano ibigxile kakhulu ekugxekeni iqela le-EFF endaweni yokushukuxa imiba yobudlelwane balamazwe mabini norhwebo. Continue to chant kill the poor, kill the farmer. We are going to continue to pursue constitutional and legislative mechanisms to expropriate the land. Umbutho iMK Party uthi umongameli Cyril Ramaphosa befanele ukuba ucacise ngemali ezidola zaseMelika ezafunyanwa kwifama yakhe yasephalaphala ngo-2020. They should be prosecuting him
and letting him and asking him to actually respond as to how was he found with all those dollars in his couch. Ngelixa iFreedom Front Plus isithi bekudingeka ukuba le miba ishukuxwe ukuze kubekho inguqu. It's necessary to understand that South Africa will not be successful economically as long as we continue with outdated race-based economic policies such as BE. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo xa sihlabela mgama. Ingcali zenkampani ethulula umbane Eskom zisebenze ngempumelelo ukuqhawula intambo zomgunyathi ezidityaniswe ngokungekho mthethweni zithulula umbane kubahlali bengingqi yaseKagiso Nongview kufutshane naseRhabalatsane eMntla-Ntshona kananjalo kubhubhe abantwana ababini nabaminyaka iphakathi kwesihlanu ne-11 ubudala ngenxa yokubanjwa zintambo zombane ezidityaniswe ngokungekho mthethweni. Ezintambo zombane ezixineneyo beziqhakanyiswe nesikhululo sombane esincinci kwindawo yezoshishino eGarankuwa. Imizi yoluntu kuquka namasishini asekuhlaleni kule ngingqi, kodwa nangona kunjalo inkampani ethulula umbane iyayiphelisa loo nto ngokuqhawula oludibaniso lombane. Le nkampani isebenza nabahlali ukusiphula neengcambu iintambo ezidityaniswe ngokungekho mthethweni. Abahlali bayalivuyela eliphulo kodwa basekho nabo abangaliboni njengento entle elinyathelo. We lost lives of people and also livestock. So I'm just happy that the project is finally happening. It has been 15 years stealing illegal connection. Elinyathelo lakutshanje lamkelwe ngezandla ezishushu zinkokheli zasekuhlaleni. But because now we are going to have a proper electricity, I think they will also create more employment access for people to come and work again. Oludibaniso lombane lunceda ngaphaya kwama-7,000 amakhaya kule ngingqi ukususela ngonyaka ka-2007 kwaye ukususwa kwezintambo zingamkelekanga kuza kuvula umtyhi wephulo lombane elitsha nelisezayo. We are expecting that on Christmas Day everyone will be electrified. Every household will have a proper electricity with a meter inside. Izinyoka nezinegalelo elikhulu zokufa okudalwa zintambo zombane ezidityaniswa ngokungekho semthethweni kweli loMzantsi Afrika ziqhoqa inkampani yakwa Eskom izigidi ngezigidi zerandi kwimali yengeniso. Abahlali bakummandla wasePostmasburg kwiphondo laseMntla Koloni bathi ayibothusanga ingxelo yenziwe ngumbuthi Mining Affected Communities in Action eMakhau ngamafutshane nedandalazise ukuba iinkampani zemigodi azisisesikanga isicwangciso esizibophelelayo sokuphucula imo yentlalo nemisebenzi. Le ngxelo isekelwe kwiinkcukacha ezingeniswe ziinkampani zemigodi ezili-11 nezikumaphondo ahlukeneyo. Idolophu yasePostmasburg ingqongwe ezimayini ezibalelwa kuma-38 kodwa nangona kunjalo indlala iyagquba kule ndawo. Abahlali bathi sele iminyaka eliqela bebongoza ukuba ezimayini zikule ngingqi zizalisekisa izicwangciso zazo zentlalo nemisebenzi kodwa izicelo zabo ziwela kwiindlebe ezibuthuntu. Zingena ziphumi zigadla ezithwele izimbiwa zemangane kunye ne-ore kodwa ubomi boluntu lwezindawo abukatshintshi nakancinci nje. Abahlali bakhomba umnwe kwisebe zezimbiwa ngelithi lijonge ecaleni lisenza ngathi aliboni. Umbutho ojongene noluntu oluhlala ngasemigodini iMakhua ifuna ukuba iziphathamandla ziphande nzulu into eziyibiza njengokutyhuthulwa kwemali ezimele ukunceda uluntu. We have been engaging with Parliament and we have requested that Parliament introduces a parliamentary investigation into why this situation has been allowed to exist. Isebe lezezimbiwa lithi uyingxubakaxaka umba wezicwangciso zentlalo nemisebenzi kodwa liqinisekisile ukuba iinkampani zibekwe phantsi kweliso lokhozi. Sometimes when you go with SLPs in communities, community leaders want money to go to them in the hand. And our approach to social and labor plans is that don't build small projects, build significant and impactful projects. Abahlali bamehla ngelithi bona bafuna nje ukuba iinkampani zemigodi zizalisekisa izithembiso zazo nje kwaphela.
Amapolisa asentshona Koloni azingela amadoda adubule kwisikhululo sawo saseKleinvlei eEaster River eKapa kutyholwa ngelithi amadoda axhobileyo avulele ngerhuluwa phambi kwasezinzulwini zobusuku phezolo. Amapolisa arhanele ukuba olu hlaselo ingakukuziphindezela emva kokubanjwa kwamadoda amathathu atyholwa ngokuba ngamalungu eqela lemigulukudu abanjwe phambi kolu hlaselo. Amapolisa athi olu hlaselo lwenzeke emva kokubanjwa kwemigulukudu emithathu yabanjwe libutho elilwa amaqela emigewu kwaye yonyaniswa neziganeko ezine zokubulala. Nangona kungalimalanga mntu khona umonakalo kwisakhiwo. Ngamabutho eliqela amapolisa aphicana phantsi kwezicithi abakhanelwa. What we are not going to accept is attack on a police station. We have given an instruction to our members that they must defend our police station with all might that we have. And the people that are responsible for this, they must be found. We are going to find them so that they can be brought before justice. Abahlali banti ukuhlaselwa kwesikhululo samapolisa okungaqhelekanga kubonisa ukuqatsela kolwaphulomthetho olunobundlobongela kule ngingqi. We came here to the police station. We need help. So now they came here to shoot the police. Where we can go now? Ngaphambili usodolophu waseKapa uxelela unondaba ukuba inkqubo yezobulungisa iyasilela ukukhokelela ekubeni zifunyaniswe ezinetyala ezaphulomthetho. Uthe kwimipu e-1600 ethinjwe kule minyaka mine idlulileyo ngabarhanelwa abayi-81 kuphela abafunyaniswe benetyala. Mr. Rupert knows full well that the entire criminal justice chain, from policing to investigation to prosecution to incarceration in the prison system, is entirely in the hands of the national government from beginning to end. We are supposed to constitutionally do traffic and bylaw enforcement. Uganda Cape Crime Crisis Coalition imemelela ikomishoni yophando kazwelonke ngezixholo-xholo zemigewu kulo lonke eli. Usapho lukamama uTinana Ntimane ominyaka engama-50 lushiyeke ludandathekile emva kokuba umzimba wakhe ufunyenwe wonakele ngamapolisa kwisibhedlele iThonga eNkomazi eMpumalanga. uNtimane wayesisigulane kwesi sibhedlele ulahleke ekuqaleni kwale nyanga. Ngokutsho kosapho nabahlali, umzimba wakhe ufunyenwe kwindawo kwakhangelwa kuyo amatyeli amathathu. Kuba namalungiselelo omncwabo oku emva kokuba amapolisa efumene umzimba onakeleyo kaNtimane ngakwindawo yogutyulo yesibhedlele emva kokuba ikhangelwe amatyeli. Intombi yakhe ithi belusapho bacela impendulo ezicacileyo ngokwenzekileyo. Maybe 5 times sibuyele esibhedlele siyozula emahlathini sangamtholi. Ngethi 13 May sabuya namaphoyisa bo 70 something nemaphoyisa ne-community. Konke lokwentike ufe kudzala waqala wabola. Usapho luhanela unyawo lwemfene ngokunyamalala kwakhe. Silube 2 1 sasi 2 nangikhona lalala lekhona. Ene lokunqakako sikunzuliwe lapha simthole khona. Sinzulile sambuka sangamtholi. Mara after that lapho sesi utholakele khona lapha simbuke khona. Amapolisa athi uphando lusaqhuba ngalenyewe. A case of an inquest has been opened. The investigation is still ongoing because they have to go for post-mortem and all those. So the investigation is still ongoing. Usapho luceba ukubamba inkonzo yomncwabo ngecawe. Umamtunga uyakubhotisa mbukeli ephetheke uqikelelo lwemozulu nolumika njengokuhlwa nje isabontoba khona kaloku ezantshizane ezitheka ezilindelekileyo kwindawo esigudlunxweme lwasempuma uqala phaya eGqeberha ukuya kuqhina pha KwaZulu Natal. Ngomso ke mbukeli isabontoba lihlaba umhlaba kulo lonke ilizwe kodwa ke zikhona ezasibhaxuza inkungu uqhube ngononophelo ukuba ke ukwindawo ezikumzantsi ntshona welizwe empuma koloni konyukela pha eMpumalanga kuya kuthika phaya ePulukwane. Kanti ke mbukeli yabongozwa
kubuzwa into yoba uqaphele kaloku okwakulatyuza kwamaza konxweme olukumzantsi ntshona welizwe ukukutha phaa konxweme olusempuma kuyakuqhina phaya KwaZulu-Natal. Wona ke amaqondo okutshisa asibonisa into yoba noko kuthande ukuba bufudumala phaya eKapa Lodumo nalapha amaqondo ayibetha ku-11 degrees Celsius kodwa ke kuyabanda eSutherland ngesithathu ngelixa elishumi phaya. Fred Ndale Komani 4 degrees ngelixa enxuba naseRhafu silindele isihlanu. Aphinde ke bethwathathisa amaqondo koGqunube koWilsonia Haven Hills amalinda Monti phaya ngo-14 ngelixa phako Sajonis naseThekwini silindele u-13. Liqanda nje eBethlehem eBloemfontein ngokunjalo naseGauteng kanti ke ngomsombukeli phaa kwimimandla esentshona sabona into bakuthande ukuphola ngulo 23 omhle phaya eKhayelitsha kukulethu eKapa phaya ngelixa ke kube bubanda ngo-18 eSutherland phinde kathathisa amaqondo ngo-23 phaya eUppington. Kuba ke wena useDiara lindela u-19 nje opholileyo yiloo mpolo ke naphaya eKomani nalapho amaqondo betha kumashumi 20 20 eMthatha naseNxuba naseMonti ngelixa phaya eThekwini ingu-22 eGauteng ngamashumi 20. Mandiphele emehlweni ndisale entliziyweni kamnandi mawethu.